Gunung Tian Shan yang membentang melintasi Tiongkok, Kirgistan, dan Kazakhstan adalah jajaran pegunungan megah yang dikenal dengan julukan Gunung Surgawi. Puncak-puncaknya diselimuti salju abadi, sementara gletser-gletsernya menjadi sumber penting bagi sungai-sungai besar di Asia Tengah. Keindahannya berpadu antara lembah hijau subur, danau pegunungan biru jernih, serta tebing batu terjal yang menjulang. Selain menjadi warisan alam UNESCO, Tian Shan juga kaya sejarah, pernah menjadi jalur penting di rute sutra yang menghubungkan peradaban timur dan barat. Jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe, serta nyalakan lonceng notifikasi agar tidak ketinggalan info-info menarik lainnya.